Pnawn da bawb, a diolch i chi am droi fewn i wrando arna i yn troi mewn cylchoedd tra chymleth i drio roi hanes yr arddangosfa cylchoedd y ffin ym Mhabell Merched y Wawr, a sôn am gylchgrawn y wawr. Un o ddim bach ydw i, felly pa hawl sy gan hon i drafod cylch y ffin yn Eisteddfod Wrecsam, ydach chi? Am ryw reswm hanesyddol, mae'r rhanbarth Flyn Maelor yn cwmpasu 4 sir, siroedd Dinbach, Fflint, Wrecsam a Gogledd Powys, ac mae'n gylch mawr gyda 13 o ganghenna. Roedd y pwyllgor rhanbarth isio rhoi cyfle i cyn gymaint â phosib o'r aelodau allu cyfrannu i'r arddangosfa, a rhoi cyfle i ni ddod ynghyd hefyd i greu. Ar ôl y cyfarfodydd dechreuol i drafod beth ddai thema ein prif arddangosfa ym Mhabell Merched y Wawr, penderfynwyd mai atyniadau lleol fyddai'r thema. Un syniad gafodd ei gynnig oedd gwaith llaw yn codi o'r higwm Saith Rhyfeddod Cymru. Cyfieithwyd y rhigwm gwreiddiol o'r Saesneg gan Eirlys Gruffydd Evans o'r Wyddgrug, un y bu ni yn cyd-dysgu â hi yn Ysgol Maes Garmon, a dyna i chi gylch arbennig arall. Dyma'r saith rhyfeddod yn ein Cymru annwyl ni. Creigiau garwr Wyddfa Fawr, ffrwd Llanrhiad Lifau Lawr. Clychau Gresffordd Per ei Can, Coedydd Owen Wrtyn Lan, Pont Llangollen uwch y dŵr, Eglwys Wrecsam gyda'i thŵr. Ffynon hardd Wenffrewi fwyn, wellodd lawer cur a thwyn. Dyma'r saith rhyfeddod yn ein Cymru annwyl ni. Saith rhyfeddod, a dwi'n stopio iddyn nhw gadw i mewn. Saith rhyfeddod, a 6 ohonyn nhw o fewn rhanbarth Glyn Maelor, a 3 o'r rheini o fewn Sir Wrecsam. Cawsom 15 gwaith croesbwydd cywrain Balmau Parry, aelod yng Nghangen Dyffryn Ceiriog, sy'n dangos y saith i gychwyn ein harddangosfa. A mi wnaeth i hwn ar gyfer y tro dwytha oedd y Steddfod yn Wrecsam. Ond mae pethau wedi symud i blaena ers y 19fed ganrif pan ysgrifennwyd y rhigwm i ddenu ymwelwyr i ymweld â'r ardal. Pa rhyfeddodau sydd yn y cylch heddiw? Be sy'n nodedig yma? Ydy Gresffordd yn dal yn enwog am y clycha? Sut gallwn ni arddangos hyn? Wel, mae'r rhestr yn un faith, ac fe gawsom 15 lluniau a dynwyd gan Joe Bickerton fel man cychwyn. Daeth yr enw Cylch y Ffin mewn cyfarfod o'r Pwyllgor Rhanbarth, a dyma feddwl y byddai cyflwyno unrhyw waith llaw mewn cylch yn hytrach na mewn sgwâr neu betrial, ychydig bach yn wahanol. Tua 5 milltir y tu draw i Ddinbych mae pentre Groes, Sir Conwy, Rhanbarth Colwyn. Ac yn neuadd y pentra, cynhelir cyfarfodydd Cymdeithas Brodwaith y Gogledd Ddwyrain. Dyna i chi gylch arall o ferched. Cynhaliwyd gweithdy brodwaith cylch lliwiau un dydd Sadwrn, a dyma feddwl y byddai cynnal gweithdy ar hwnnw i aelodau Merched y Wawr yn fan cychwyn i'r arddangosfa. Mi gawsom 15 yn mynychu, ac Eirian Jones o'r criw brodwaith yn arwain. Y syniad oedd cynnal mwy o weithdai, ond roedd pobol am wneud crefftau gwahanol. Nid dim ond brodwaith. Roedd aelodau'r Wyddgrug wedi bod yn cynnal gweithdai gwau, er enghraifft. Iawn, gret, hawdd. Gnewch be bynnag liciwch chi, be bynnag sydd wedi cael ei ysbrydoli gan ardal Wrecsam, ond rhaid iddo fo fod mewn cylch. Felly mi gawson ni brodio, gwaith dyn,
clytwaith a chwiltio, gwau, gwneud bag, argraffu, peintio ar ddefnydd, canfas, papur a tilsan, gwaith pen ag inc, collage, crosio, gleinwaith, gwaith clai, ffeltio, a torchi papur neu rowlio papur. Dros 100 o gylchoedd, un bag ac un model. A'r cam nesa oedd cael llun o drefn arnynt, trefn yn ôl ffynhonnell yr ysbrydoliaeth. Daeth enw Wrecsam ar pentrefi cyfagos yn gyfarwydd yn ystod y bedwaredd ganrif ar 15, a hynny oherwydd y gweithfeydd glo, haearn a brics, cynnyrch naturiol yr ardal. Pentre Rhiwabon oedd Terracottapolis. Triwch i ddeud hynna yn gyflym. Ac un o gynhyrchwyr brics coch mwyaf llwyddiannus y byd oedd J.C. Edwards. A dwi newydd fod yn y babell yn y lle celf, ac mae enw J.C. Edwards mewn un arddangosfa yn fanno. Roedd lliw coch cyfoethog y brics yn ffefryn ar gyfer adeiladau dictoraidd ac Edwardaidd ledled Prydain. Un o'r rhai mwyaf adnabyddus ydy adeilad eiconig y Pierhead ym Mae Caerdydd, a godwyd yn 1896. A chi fuodd yn Port Sunlight ar daith Merched Wawr i Lerpwl yn ddiweddar, mae'n siŵr i chi sylwi ar dau brics coch y gweithwyr yno. Ac wrth gwrs, mae nifer o'r hysu tai a chapeli a godwyd i weithwyr yr ardal hon yn rhai o brics coch. Heb anghofio tafarn y Saith Seren. I fod o gyfnod diweddarach, mae stiwt Rhos Llanelligog yn un o adeiladau eiconig brics coch y Fro. Daeth llawer o gefn gwlad Gorllewin Cymru i chwilio am waith ac ymsefydlu yn yr Rhos, a thyfodd yn bentref diwylliannol pwysig. Datblygodd ei thafodiaeth unigryw, ac fe glywf sawl neu mnarwydd ar y ffordd i'r Steddfod hyd yn oed yn ystod yr wythnos, dwi'n siŵr. Mae'n enwog am ei gorau, ac un o'r tonna mwyaf poblogaidd ydy Rachi, a gyfansoddwyd gan Caradog Roberts, un o enwogion y Rhos, ganrif yn ôl i eleni. Yn sgil y diwydiannau hyn, ymfudodd llawer o weithwyr o wahanol rannau o Brydain i chwilio am waith. Datblygodd rhwydweithiau trafnidiaeth i gludo'r nwydda a'r cynnyrch i'r porthladdoedd i'w hallforio i 4 ban byd. Roedd angen pontydd i gario rheilffordd ar gamlas ar draws y dyffrynnoedd, ac mae un ohonynt bellach yn safle treftadaeth y byd, sef traffont ddŵr Pont Cysylltau. Hon yw traffont ddŵr hiraf ac uchaf Prydain, ac fe'i hadeiladwyd gan Thomas Telford a William Jessup ym 1805. Mae'r cafn haearn bwrw a ddaeth o ffwrneisi yng Nghefn Mawr ar Amwythig yn cario camlas Llangollen dros Ddyffryn Afon Dyfrdwy, ac mae'n dipyn mwy trawiadol na ffont garreg Llangollen, yr Rhigwm, yn fy marn i, beth bynnag. Mae hi'n uwch na ffont enwog arall Telford, Pont y Borth, ond mae honno dros 100 metr yn hirach. Dwi wedi cerdded dros Bont y Borth yn nyddiaf fy ieuenctid ffôl ym Mangor, ond na i ddim deintio ar y llall 'ma. Milltir o draffont ddŵr Pont Cysylltau, mae traffont cefn, sy'n cario'r rheilffordd dros Afon Dyfrdwy. A gorwyd hon yn 1848
i ateb y galw cynyddol am well drafnidiaeth rhwng Wrecsam a Chaer, gan nad oedd y camlesu bellach yn ddigonol. Pam yr holl sylw yma i bontydd, meddach chi? Am fod teiliwr o'r enw James Williams wedi tynnu sylw atynt mewn gorchudd gwely clytwaith. Ac mae un yn fanna, a mae'r llall i ddynnu'n ancl. Yn ôl Elen Phillips, merch o ardal Wrecsam sydd bellach yn brif guradur hanes cyfoes a chymunedol amgueddfa Werin Saint Fagan, gwnaeth James Williams ei gwilt drwy algylchu sborion glân, defnydd lifrau milwrol mae'n debyg. Yn syfrdanol, mae'r cwilt cyfan yn cynnwys dros 4,500 o ddarnau mân, oll wedi gwnïo at ei gilydd o'r cefn gyda thrawsbwythau. Yn ôl hanes teuluol, bu James Williams wrthi am ddegawd, rhwng 1842 a 1852, yn pwytho'r cwilt yn ystod ei oriau hamdden. Ym 1876, dangoswyd y cwilt mewn arddangosfa fawr o drysorau celfyddyd ac yn haliwyd yn Wrecsam i gyd fynd ar Eisteddfod Genedlaethol y flwyddyn honno. A cafodd ei arddangos yma ddiwethaf yn 2022 yn Tŷ Pawb. Brodor o'r dref oedd James Williams, ac erbyn 1850 roedd ganddo weithdy teilwra yn ei gartref yn College Street, ger Eglwys y Plwyf. Bu farw ym 1895 ac fe etifeddwyd y busnes gan ei fab. Ac ym 1935, daeth y cwilt i feddiant yr amgueddfa drwy ei ŵyr Richard Williams, a oedd hefyd yn deiliwr, fel ei dad a'i daid. Yn sicr un o uchafbwyntiau casgliad yr amgueddfa ydy cwilt y teiliwr. Prif deiliwr milwrol o Wrecsam. Mae cynllun y cwilt yn brawf o ddawn greadigol y teiliwr. Yn ogystal â'i werthfawrogiad o orchestion peirianegol ei ddydd, yn y gornel uchaf ar y chwith mae Pontmennau, mae traffont cefn ger Wrecsam yng nghanol y darn, a ffagwlda Tsieineaidd yn y gornel uchaf. Mae'r golygfeydd eraill yn cynnwys y themâu Beiblaidd, Arch Noa, Jonna ar Morfil, Cain yn lladd Abel, a'r ddelwedd ganolog o adda yn enwi'r anifeiliaid, gan gynnwys eliffant. Mae dyfrifont yn y wain hefyd yn cario camlas undeb swydd amwythig dros afon Ceiriog, ac uwch ei phen mae pont Rheilffordd. Bu'r bardd Ares Thomas yn gurad yn y wain, ac yno nath o gyfarfod i'w wraig, Mildred neu Elsie Eldridge. Un o feibion enwog y pentre ydy Billy Meredith, seren gynta y gêm bêl-droed yng Nghymru, a enillodd 48 cap dros ei wlad, ac a fu'n chwarae 2 dîm Manceinion, sef Man U a Man City, ond nid dyma'r lle i sôn am bêl-droed. Yn y wain, mae un o 2 mawreddog yr ardal, sef Castell y Wain. Prynwyd y castell gan Sir Thomas Middleton yn 1593, teulu a chysylltiad agos a Dimbach wrth gwrs, a bu ymeddiant y teulu tan 1981, pan ddaeth dan law yr ymddiriedolaeth genedlaethol. Mae'r castell a'i erddi nodedig yn rhan o barcdir eang ystad y Wain, sy'n safle o ddiddordeb chwyddonol arbennig. Tyfa pob math o blanhigion prin yno, a thria 300 o'r castell ei hun, ceir gweddillion derwen adwyr meirwon, sy'n goffáu safle posibl brwydyr Crogen. Mae'r rhan o glawddoffa hefyd yn mynd heibio'r castell. A dyna pam mae 'na waith yn dangos bywyd natur
a thyfiant a blodau gwyllt yn yr arddangosfa. Un o'r nodweddion arbennig y lle ydy'r giatia haearn bwrw godidog a wnaed gan Robert a John Davies o'r Bers yn 1719. A cyn i mi gychwyn y sgwrs ma heddiw, mi ddath un o'r gynulleidfa anwen atai i ddeud bod ei gŵr yn ddisgynydd o deulu Robert a John Davies y Bers. So dyna chi gylch arall. Flwyddyn o ddiweddarach, fe wnaethon nhw giatia eglwys San Silin Wrecsam. Mae tŵr yr eglwys, fel dywed yr higw, wrth gwrs yn drawiadol iawn ac yn 41 metr o uchder. Yn y fynwant, mae bedd Elihu Yale, sef noddwr prifysgol Yale yn America. Ac i gydnabod y cysylltiad yma, adeiladwyd tŵr Wrecsam yng Ngholeg Seibrook y brifysgol, ar lun tŵr San Silin. Mae gatiau gan y brodyr Davies ar dir erddig hefyd, mai nid ar gyfer y plasty y gwnaed nhw yn wreiddiol. Symudwyd nhw yno o Barc Stancy sydd i'r gogledd o'r Wrecsam yma. Fel castell y wain, mae gerddi godidog yma hefyd, a thyfir dros 120 math o afalau yna. Cynhelir gwyl afalau flynyddol ar y stad. Yr ymddiriedolaeth genedlaethol sy'n gofalu am erddig hefyd. A phetai'r perchenog olaf Philip Scott York heb roi'r stad i'r ymddiriedolaeth, prin y byddai'r adeilad wedi goroesi. Roedd un o hen siaffiau pwll glo y Bers yn rhedeg o dan y tŷ, a hwnnw wedi achosi ymsuddiant o 5 troedfedd mewn mannau. A dyna ddod â ni at un arall o brif ddiwydiannau'r ardal, sef y gwaith glo. Pwll glo y Bers oedd y pwll glo olaf i gau yn yr ardal. A mae'r gwaith yma yn cofhau mai pwll glo y Bers oedd yr olau i gau. Yn 1854, mi roedd yna 26 o byllau glo yn yr ardal. Yn 1901, agorwyd pwll glo dwfn yn Gresffordd, ac erbyn 1934, roedd yn cyflogi 2200 o lowyr. Dros 1,800 dan ddeiar a 350 ar y wyneb. Ac ar fedi yr ail arigian 1934, bydd ffrwydrad fawr a thanchwa yn y pwll, ac fe laddwyd 266 o lowyr. Daeth y gwaith i ben yn 1974, ac 8 mlynedd yn ddiweddarach, dadorchuddiwyd cofeb drawiadol i gofio am y drychineb, gan ddefnyddio un o hen olwynion pen y pwll. Mae Gresffordd heddiw yn fwy enwog am y drychineb hon nag ydi am y clychau sy yn y gerdd. Cyfansoddwyd yr alaw Gresford gan ŵr o'r enw Robert Saint o Hebburn, South Tyneside, ei hun yn lowr o'r ardal honno. Dyma emyn y glowyr sy'n ffefryn gan fandia pres ledled Prydain. Ac ers 2021, mae'r flwyddyn 1934 wedi brodio ar grysa pêl-droed Wrecsam i ddangos y cysylltiad agos rhwng y tîm a'r pentre. Am fod un o ganolfannau hyfforddi'r tîm ym Mharc y Glowyr Gresford. Mae 1934 hefyd yn un o'r dyddiadau allweddol sy ar y goron eleni. A dyna fynd â ni yn daclus at ffenomenon ddiweddaraf yr ardal, sef llwyddiant rhyfeddol clwb pêl-droed Wrecsam, dan arweiniad y ddau sant, Rob a Ryan. Digon i'w dweud
fod dyrchafiad y clwb o dymor i dymor wedi dod â brwdfrydedd heintus i'r ddinas a'r wlad. Mae enw Wrecsam yn wybyddus unwaith eto, a phobol o bedwar ban yn heidio yma i weld gêm yn y cae ras, a chael peint yn y turf. Rhaid sôn am dîm y merched hefyd, a pha gwell cenhades i'r gêm a'r tima na'n Lily Mae Jones. Llongyfarchiadau iddi hi am gael ei henwebu ar gyfer ei hirddo yn yr Eisteddfod hon, a'r stepan i drws. Ysgwni be fydd i henw gorseddol, mi gawn weld dydd Gwener. Yr atyniadau lleol oedd testun y gwaith a wnaed gan yr ysgolion hefyd. Mae un ysgol uwchradd, cyfrwng Cymraeg yn y sir, sef Ysgol Morgan Llwyd, ac 8 ysgol gynradd cyfrwng Cymraeg. Wedi Anwen Edwards ymweld â'r ysgolion a gweld y brwdfrydedd ymysg y plant a'i hathrawon, aethant ymlaen i ymchwilio holi ac ymweld aelodau o'r gymdeithas ac ymweld â llefydd o ddiddordeb yn nalgylch eu ysgolion. Bydd prosiect yn waith dosbarth ac ysgol gyfan ambell waith, a hyn am gyfnod yn ystod tymor y Gwanwyn a'r haf. Cyflwynir y gwaith mewn arddangosfa ym Mhabell y Mudiad, ac mae'n werth edrych trwy'r llyfrynna i werthfawrogi ymdrech y plant i'n cyfarwyddo ac atyniadau eu hardal. Mae'n diolch yn fawr i'r plant ac athrawon yr ysgolion am eu gwaith safonol, a hefyd i'r Loteri Genedlaethol am nawdd i gwblhau'r prosiect. Felly, gloriannu'r arddangosfa a'r ardal, pa well ffordd na thrwy barodio'r y rhigwm gwreiddiol, am y 7 rhyfeddod. Dyma sut ydw i'n ei gweld hi. Be amdanoch chi? Dyma'r 7 rhyfeddod sy'n yn ein hardal annwyl ni, plastau crand a'i gerddi llawn, cwilt y teiliwr cywrain iawn, corau hos sy'n ber eu can, cofeb gresffordd gofia'r tân, pont cysylltau uwch y dŵr, eglwys Wrecsam gyda'i thŵr, Rob a Ryan a'r cae ras, gododd Wrecsam ole cas. Dyma'r 7 rhyfeddod sy'n yn ein hardal annwyl ni. Sut mae cyplysu cylch y ffin a chylchgrawn y wawr ydi'r ddasg nesaf? Rydw i wrthi'n golygu rhifin 229 o'r cylchgrawn. Daeth yr rhifin cynta allan yn Awst 1968, ar gyfer Steddfod y Bari, efallai, a'i bris yn swllt a 6. Daw rhifin allan bob chwarter, ac erbyn hyn mae'n costio 2 punt. Mae pob rhanbarth yn cyfrannu un erthygl ar thema arbennig i bob rhifin, ac yna fe geir cyfraniadau ychwanegol gan unigolion sy'n gweld y cylchgrawn fel rhywle i rannu profiad neu hanesyn. Ychydig ar ôl i mi gael cynnig bod yn olygydd, roedd ffrind yn clirio tŷ perthynas, a daeth ar draws swp o hen rifynna o'r wawr. Rhif 6 oedd o'r hynna, o Dachwedd 1969. Ac ynddo, roedd stori gyfres, Tafarn Goffi Jane, gan neb llai na Kate Roberts. A chonwl bach arall ganddi, i lenwi bwlch. Rhai termau Cymraeg ynglŷn â bwydydd. Dywed, credaf ei bod yn bwysig ofnadwy i ni ferched o awr, defnyddio Cymraeg cywir pan fo'n yn sôn am fwydydd. Ac mae hi'n rhestru 14 o eiria, y rhan fwyaf yn ddarnau o gig. Rhyfedd o fyd, oherwydd dyma ddyfyniad i chi o'r rhifin ddaw allan nesa ar Fedi'r cynta. Diddorol oedd dysgu'r enwau Cymraeg ar y cuts gwahanol i gyd, o steg balfais i briwgig i ochrau'r forddwyd. Yn amlwg mae'r Gymraeg yn holl bwysig i ni fel busnes,
ac mae popeth yn Gymraeg yn gyntaf yma. Rhaid i chi ymorol am gopi i weld pwy sy'n deud hynny. Ond yn ôl at Kate Roberts, dath cais i law gan Anghara Thomas isio sôn am wyl cofio Kate, a fydd yn digwydd ganol mis Medi yn y rhifin hwn hefyd. Wrth gwrs, meddwl ni na, yn enwedig gan mai yn Umbych y buodd hi'n byw rhan fwyaf o'i choes. Roedd hefyd yn aelod yn y capal mawr lle rydw i'n digwydd bod yn flaenor, ac mae gennym lun arbennig ohoni a dynwyd gan Philip Jones Griffith. Bydd yn cael ei roi ar fenthyg i'r wyl eleni. A dyna un o werthoedd pennaf cylchgrawn y wawr, rhoi pobol mewn cysylltiad â'i gilydd. Mae'n gynt heddiw wrth gwrs oherwydd mai trwy e-bost mae pawb yn cysylltu, ond mae o'n fodd i gynghennau ac ambarthau rannu, cyfrannu a chysylltu â'i gilydd, fel papur bro cenedlaethol mewn gwirionedd. A dyna ddod â fi at ffordd arall o rannu, cyfrannu a chysylltu, sydd gan y mudiad, sef yr wyl haf genedlaethol ac yn helir bob Mai. Eleni, ein gwraig wadd, oedd y prif weinidog Eluned Morgan, ac un o ddyletswydda'r wraig wadd ydy traddodi beirniadaeth ar yr erthyglau gorau am ddangosodd yn y wawr yn ystod y flwyddyn. Roedd dewis Eluned Morgan yn rhai doeth ac yn gwbl berthnasol i ni heddiw yng Nghymru. Yn drydydd eleni, roedd pobol ein papura bro gan Ann P. Williams, Cambarth Aberconwy, o rifin haf 2024. Talu teyrnged yma hi i Mary Williams o gangen Capel Garmon ac Eluned Jones o gangen Mochtre, sydd rhyngddynt wedi rhoi 75 mlynedd o wasanaeth i redeg 2 bapur bro y rhanbarth, sef yr Odyn a'r Pentan. Mae ein papurau bro am cymdeithasau yn dibynnu ar wirfoddolwyr i'w cynnal, ac yn aml iawn mae'r gwirfoddolwyr wedi bod yna reit o'r cychwyn. Maddeuwch i ni am ddod nôl i ddim bach eto, ond mae ein papur bro ni, y bigwn, yn cael trafferth mawr i gael golygyddion, ac yn waeth na ddim yn cael trafferth i gael rhai iau i helpu. Cefnogwch eich papura bro, a dwi'n cyfri'r wawr yn un ohonynt, a gwerthfawrogwch eich gwirfoddolwyr, oherwydd hebddyn nhw mi fydda popeth yn dod i stop. Pa well esiampl na gweithnos yr Eisteddfod i brofi hynny? Yr un a ddaeth yn ail oedd erthygl Rhiannon Parry ar hanes Bethan Hughes, yr artist textilia o Rhythun. Mae Bethan yn rhoi sgwrs am ei phrosiecta pwytho heddwch sydd yn ymateb creadigol i ddeiseid heddwch menywod Cymru ym mhabell Cymdeithasa 2 dydd Gwener am hanner awr wedi hanner. Mae stori'r feiser yn anhygoel, ac yn un sydd wedi cydio yn ymfel merched a disgynyddion y rhai arwyddodd y ddogfen holl bwysig hon, bydd bron a mynd yn angof. Bu gwaith Bethan ar daith efo'r gist heddwch eleni, ond wna i ddim amelaethu mwy, ond eich annog i fynd i wrando ar Bethan ei hun i ddeud ei stori. Enillydd gwobr Patagonia am yr erthygl orau eleni oedd Catrin Stevens, gyda darn ar gampau merched. Fe wyddom am waith Catrin gyda Archif Menywod Cymru, ac yn yr erthygl am ddangosodd yn rhifin Hydref 2024, mae'n gofyn am wybodaeth am ferched frwydrodd i wneud 'u marc mewn chwaraeon, mwyn medru ffilmio cyfweliadau efo nhw i'r archif. Cawsom hanes Eirianwen Thomas, neu Nan Thomas, yn yr rhifin cynt, un chwaraeodd hoci dros Gymru mewn 4 cwpan byd, rhwng 1959 a 1971, a dim ond 2 blynedd yn ôl y cyflwynwyd cap rhyngwladol iddi, sy'n cynrychioli'r holl gema
chwaraeol dros 'u gwlad. Byddan nhw'n canu gresffordd yn munud i chi. Mewn ymateb i erthygl Catrin, daeth stori arall i law am Delyth Wyn Jones fu chwarae pêl-droed dros Gymru yn y 90au. A dyna ddangos gwerth y wawr i rannu, cysylltu a chyfrannu. Fel dywedodd ein prif weinidog, mae cymryd rhan mewn chwaraeon yn gwneud cymaint o les i'n iechyd corfforol a meddyliol. Mae cymaint o ferched wedi brwydro dros y blynyddoedd i gael cymryd rhan mewn chwaraeon o bob math ac i gael eu cymryd o ddifri. Mae pethau wedi newid tipyn erbyn heddiw, ond mae hi dal yn dalcen calaf i gael cydraroldeb llwyr. Mor braf oedd gweld tîm pêl-droed Merched Cymru yn cyrraedd yr Euros eleni, ac gwybod bod hynny'n ysbrydoliaeth i chwaraewyr y dyfodol. A mae yna furlun o Jess Bishop at sgorio gôl gynta Cymru yn yr Euros draw fan cwrla. Dwi wedi weld o. Ar un effaith gadarnhaol gaeth ymweliad yr Eisteddfod a Chylch y Ffin hefyd. Mae yma hen hanes, mae yma ddiwydiant y gwaith, mae yma gariad at fro a diwylliant. Ac mae yma ddyfodol disglair i'r iaith gyda thwf yr ysgolion Cymraeg. Ond mae hi'n dalcan calad sydd angen dyfal barhad a gwydnwch. Diolch i'r ysgolion am gefnogi'r arddangosfa a llunio pecynnau gwaith i gyflwyno'r cylch hwn ar y ffin. Diolch yn fawr i bawb sydd wedi gwneud cylch neu gylchoedd i'r arddangosfa eleni, ac i bawb wnaeth helpu i'w gosod yn ei lle ddoe. Mae'n edrych mor bell nôl. Roedd pobl yn sbïo'n wirion arna i pan oedd yn deud fod mod isio 100 o gylchoedd. Ac yn ola, diolch i bawb sydd wedi cyfrannu i'r wawr, tra dwi wedi bod yn olygu. Ac i'r cynrychiolwyr rhanbarth am mynd ar ôl y straeon. Mae cymaint o gylchoedd yn cydgyffwrdd ac yn plethu drwy gilydd. Diolch yn fawr.